Hello mga sangkay! Welcome back again to my mini vlog. So for today's video, i-share ko ha iyo an mga video sa namon pagkadto ha Holy Land. So kumadto kami ha Holy Land March 7, 2023. So magto-2 years na yana nga March 7. Kumbaga waray-waray matagbo na. Ngan para han mga waray idea kon hain ini nga Holy Land, it Holy Land tour, aadto ha Egypt, Israel, or Jordan. Depende na la kon hain mauuna. So hikami, didi kami ha Egypt nagtikang. Ngan asya ini an amon first meal pag-abot ha Egypt. Ayan, yummers ba? Medyo naman. So after lunch, diretso na kami nag-tour ngan an amon first destination is Egypt Museum. Ini dinhi baga mapiraw pa gud ini kay nag-travel kami for 9 hours from the Philippines going to Qatar, and then may-ada kami 2 hours nga layover ha Qatar, and then after hiton, connecting flight going to Cairo. Nag-abot kami ha Egypt mga lunch time na. So asya adto nagdiretso kami pag-lunch, and then after hiton, sugad han akon siring kanina, kumadi na kami ha Egyptian Museum. So ano-ano ba't nakikit-an didi hit ira museum? Kitaa na la niyo, may-ada didi mga mummy. Sugad han movie. Grabe an paghimo nira, ano? Sige, sir. Sige, sir. Buhok, may buhok pa nga, may buhok. Nakakita ba kamo han movie nga The Mummy? So inspired it hiya dinhi ha Egypt, kay magaling hira mag-mummify hit mga patay. Ngan after namon han museum, diretso na kami ha hotel kay kinagab-ihan, kumadi kami ha Nile River para mag-cruise ngan para magkita hini nga nasayaw. Di ba kagaling hit ira belly dancer ngan adi liwat, iba liwat it iya trip, kitaa daw niyo. Mga sangkay, share ko la ha iyo, di ba piraw kami hini, naku, nauri kami hini, kami na la ginhihinulat kay nahimuokan kami, nanhingaturog kami ni Ma'am Ruby, pero so far, waray kaura-ura ka-late. Ngan kahuman namon mag-cruise sa Nile River, nanguli na gihapon kami ha hotel para makapahuway na kami. Ngan gintatarangkig kami kay katugnaw pa. Ngan of course, tungod nga nagtu-tour kita, han kinabuwasan liwat, diretso na kita ngadi ha Pyramid of Giza. So, dida pa la kalsada, makikita na ini nga mga pyramids kay hagtaas gud man ini hiya. Ngan ano ba ini nga mga pyramids? So, ini nga mga pyramids is lubnganan ini hiya. I-search na la niyo ha Google. Ngan of course, may-ada didi mga camels. So, asya ito didi it ira mga camels, waray kuro karigo kay makuri didi tubig. Pero feeling ko diri man talaga nakarigo it camels, no? Asya ba? Ngan after naton didto ha Pyramid of Giza, diretso na kita ngadi hit iba pa nga mga destinasyon. So, magkulop talaga kami adi ha kalsada. Diri la ngay-an magkulop, kundi pagab-i. So, nalakat kami kami 8 AM, nakakauli liwat kami 8 PM. Di ba 12 hours, sige la it layas-layas? So, it aton naman yana kakadion is usa nga church, kun diin umukoy an Holy Family. So, asya ini it ginaagian, damo it mga libro. Ano ba mag-picture dinhi, dinhi? Nindot man. O, nakit-an niyo may Coca-Cola. Bisan gud hain it Coke. Ari ko na gud man ini tagian. While nag-i-explain an amon tour guide, nalilibang liwat ako pagpinangita didi hini nga mga souvenirs. So, usa ini nga souvenir shop. Then they headed south. They crossed the Nile Delta. They crossed the Nile to the western desert, and then they went south, all the way south in a zigzag route, as you can see, because they were escaping from the Roman soldiers. And then they settled down here. Listen, Habibi, listen. So this is where they spent the longest period for almost like 6 months. When we look at this place, you will find this place is exactly the center point between north to south, east. So, kun nabatian niyo, dinhi daw kuno hira nag-stay for the longest time, for almost like 6 months. So, tara, sakob kita, upod kamo, kitaon naton. Church for them here above the land dates back like four centuries. And we're gonna see a design. Look, one stone, one wood. Beautiful design like that. And actually, we're gonna see the name is called Abu Sirga because they take a part from here and part from here. Let's go, guys, swing you that, please. So, ini hiya dinhi nga underground, asya ini an cavern where the Holy Family stayed. So, may-ada dida surat, basaha na la niyo. Ngan kitaon naton didi ha ubos. Oops, ilay. So, asya ini an kwarto han Holy Family. O, kitaa niyo, di ba simple la ngan adto hiya ha underground, siguro tungod nga matugnaw didi kun winter. Ngan kun mapapansin niyo, may-ada hiya dida alad ha entrada, kay diri pwede sumakob it mga tawo ngadto, kay ginpre-preserve ini nira nga lugar. May aring pa, oh. Kapot, ha? Kapot. You're the last one. No? Two more. Come. Make sure that, yes, make sure this will be the last one. Okay. Mama, picture to, mama. Your knee is on the picture. Your knee is on the picture now. Your knee is on the picture now. Sorry, ah. No problem at all. Watch your head. Watch your head. Too late. So tall. Watch your head coming out. You want the last one, Ruby? Yes. Okay, let's go. So the Pope told the king of come back with an answer. So actually, he came back to the hanging church. what we're gonna be visiting now. And he asked the whole congregation, the Christians of Egypt, to pray. Ngan kahuman namon ha cavern where the Holy Family stayed, nagdiretso na kami ngadi ha Hanging Church. Kon nabatian niyo an siring ni Ma'am Ruby, damo pa kuno ini, matakas kuno ako. Share ko la ha iyo guys, Holy Land was my first trip abroad. So, baga, uwat ak hin dinhi duro-durohan. As in, waray gud man ako idea kon ano it mga ganap it mga sugad hini nga mga tour. Then, my very first long trip is 9 hours. Naglililingkuron ka la, tapos an background, masirom-sirom la, kay gab-i man. Ngan kon nabati kamo hini nga naghihinakan, tour guide gihap ini, kay kada group may dala hiya kalugaringon tour guide. Ngan tungod nga damo it mga tourists, so nagkakadurongan hiya ha iba-iba nga mga spots, sugad hini nagkadurongan kami, mga foreigners ini hira. Zaczęli razem mieszkać razem. Muzułmanie, chrześcijanie w Egipcie żyją wszędzie razem bez żadnych problemów. Obecna ludność Egiptu 110 milionów. 100 milionów prawie. Ngan ha gawas han Hanging Church, may-ada na liwat baligya nga mga souvenirs. So, kon damo it iyo balon, pwede kamo mamalit. Depende la ini it price. It ginkakarawat didi nga kwarta is dollar. After ko magkita-kita han mga souvenirs ha gawas, sumakob na ako ngadi ha Hanging Church. So, asya ini hiya it postura. Mostly it nasakob ngadi, mga tourists. So, nagpi-picture-picture, like malingkod, mga sugad la it ganap ngan syempre iba-iba na liwat nga mga lahi. Ngan may-ada dida barikada kay bawal kumadto hiton didto nga part. Bawal ka kumadto ha may front. Ngan kahuman namon pagbisita ha Hanging Church, bumalik anay kami ha hotel na mahuway kay 1 AM nag-travel kami tipakadi ha Saint Catherine. So, umabot kami ngadi ha Saint Catherine mga alas 10 na han aga. So, pira iton ka oras nga travel kay harayon duro. So, ini nga Saint Catherine, didi ini pwede umagi tipakadto ha Mount Sinai, pero waray na kami makasagka kay udto na kami umabot. It ira gina-advise, early in the morning daw masagka tipakadto ha Mount Sinai. Ngan an usa pa nga rason, tungod man gud nga mga seniors na an amon mga upod, bangin diri na umilob. Unta makabalik ako ngadi ha Egypt para baga makakadto kita ha Mount Sinai, kay didto ini nagpakita hi Papa God kan Moises. Ngan agi, adi an cherry blossom. Kaniring ko ha Korea ko ini makikit-an, didi la ngay-an ha Egypt, kahusay. Ngan kahuman namon ha Saint Catherine, umagi anay kami didi ha Dahab Grilled para mag-lunch and nagdiretso na kami ngadi ha amon hotel ha Le Méridien. So, asya ini hiya an amon last destination dinhi ha Egypt. Kay matabok na kami hit border going to Israel. So, an amon pagtabok is border to border. So, going to Israel, matabok kami hit border, and then another border from Israel to Jordan. Ngan after namon magsudoy-sudoy hini dinhi ha hotel, kay haluag ini hiya hin duro, nangaturog na liwat kami kay syempre mga piraw ngan guol. Kay lumakat kami ha Egypt, 1 AM pa la. Ngan naiha kami pagtabok ha Suez Canal, kay damo it nakapila. Diri madagmit pagtabok didto kay mahigpit it checkpoint. Ngan bawal it camera. What I mean is bawal didto mag-video while natabok kamo kay ambot kon asya ini it term, bagat mga praning. Pero yes, bawal kay naghihirot hira hit mga like bomb. Sugad iton nga mga scenario. Ngan dinhi gihap ha Le Méridien an amon first mass. Ngan secret la adto, exclusive la didton room kay diri man gud ini hira mga Catholic, kami-kami la. Usa pa, usa pa. Sige, lukso la. Lukso la. Dali. Diri, mag-shower na. O, di ba? Bagat mga kabataan. Pero yes, nag-i-enjoy talaga it aton mga young at heart. Baga man gud ini hira it diri naabat hit kaguol, like, pagkakabuwas, recharge dayon. Nag-swimming gud man kami hini dinhi nga dagat, part of Red Sea. Diri hiya pula nga tubig, kundi it mga bato pula. Ngan kon nakikita niyo, nagpaka-jacket hira, kay matugnaw ini it panahon, pero nag-i-enjoy kami pag-swimming. Pero kami-kami la liwat an kumadi, kay an iba siguro ginhuhubya ngan baga kay temprano pa ini hiya, early in the morning, kumadi na kami ha dagat. Ngan kami la an umilob pagkarigo. Ngan kitaa niyo kon gaano kalinaw it tubig man, o di ba klaro ngadto ha salad. Ngan nagpinanmurot gihap kami hini dinhi hin bato kay maghusay an bato ngan. Syempre, free na iti nga souvenir. May-ada gihap ak hini mga natagan. Usa na ini hi Ronimar. Shout out, Makmak. First time to swim. We are privileged and blessed to swim here in the river, part of the Red Sea, here at Dahab City, Egypt, the Golden City in the Middle East. Kasi ko nahirap. Lisod, lisod, lisod pa. O, di ba, gintatarangkig hi Ma'am Ruby, pero ako nag-i-enjoy talaga ako. Danay la baya ak maruyag hit dagat. Labot la nga diri ak nakakalangoy, diri talaga ak mahilig nga marigo hit dagat, pero dinhi nag-enjoy talaga ako kay katugnaw, fresh, ngan baga diri hiya sugad kaasin an tubig. Ngan share ko la ha iyo, guys, may-ada ini hira dinhi swimming pool. Nakita niyo kanina, an tubig hiton is dagat gihapon, kay waray man gud ngadi makuri it fresh water. Ngan pagkasunod nga adlaw, nagbiyahe na liwat kami, titabok na kami hini pakadto ha Israel. Kon nakikita niyo, disyerto, puro mga bukid nga waray mga puno, kundi mga bato ngan baras. Ngan mga sangkay, dinhi na nagtatapos an aton mini vlog ngan an aton journey ha Egypt. Igko-continue naton ini ha Israel. Ngan mga sangkay, damo nga salamat it iyo pagsuporta. So, kon di ka pa naka-subscribe at naka-follow, please follow, like, share, and subscribe. O, di ba, package? So, damo nga salamat it iyo pagsuporta. Bye-bye. See you on my next mini vlog and the continuation of our trip to Israel. Thank you. Bye-bye. Mwah.